Skang thero nrao joto Bru Daily News and Entertainment nai tongnai rao no khakchangma yaphaih phi ou. Tini bo mthoh ro phai tongnai rao no brao bo tini takhu Porba Ram Reang ni December 5 tarik yo nouh kham thanngmo, abo ma no brao je yakchuhmo dei khe brao taoh wo nangkhruh ni phai ha hing khe, brao le mtui mthoh nching phai mi, tini NGO de, tini political party de ha, tini keha mondoli mthoh dei de ha, abo ma kautma chini bo takhu Shankar Reang, bini thing ching yo chung sa detail khe khnalai nai. Poila wo chini Bru Daily News and Entertainment joto nai tongnai bai bagra no pho khakchangmo mai yaphaih ou. Hing khe taoh wo samchumo khe poila wo khakchang ou, ma mi khe chini khlai skang pho tre gbangma ri thanngnai rao tong ou, brao no pho khakchang ou, ma mi khe tini yo chung ro phailaimo le chini pho media rao wa khe ka ye bo rimo rao no phnuh tongmai bo se kroi, arphuh no tini yo chung snunglaimaimo khe ham ou. Bodei khe ma rilaimo rao no tre keha chini Tripura ha ni bsa rao khaukchui tong khe, chini jati bsing khaukchui tong khe, abo rilaimai ou hing ye chung Tipra Motha ni dol no chung pho support le khe ou, arphuh no tini yo phailaimo khe chung keha jati ni keha member, keha brouh ong ye tini yo chung ro nangkhruh mai phailai mi se, hing khe skang je nangkhruh thanngnai rao no chini YBA pho, tre tre chini takhu YTF takhu rao, brao no pho bari khe khakchangma suh khe ma tongphi ou. Khakchang ha. Acha, abo ong khe bari khakchangma suh se, hing khe nrao taoh wo bini sahka wo nangkhruh ni phaimo ma le tma tma so le nrao yakchuhmo dei khe le nrao khakchang le tma tma manoi so le nrao le tuibi mai phi abo bo sa sakhouh ye khnari mai sing khe jang atoi nching yo. Chung manoi maibimo le bisi le bang le banglai ya, are hing pho je chung yakchuhmo ni mote wo bo blanket rao, gunda rao, hing khe bo mairang rao, kutai rao, chini Kanchanpur 60 constituency ni Tripura Motha, chung broi rao bai kla rao bai block pho no tong ou, ong khe YTF pho tong ou, chini Tripura Motha ni mthoh dei no chung muha mung ni je chung yakchuhmo ni jora wo riphailai. Abo ong khe nrao joto khna tongnai, taoh lai thanngnai kau kaham khe sakhui na ha. Acha, abo ong khe nrao tini yo jang atoi de klái ha, bi de klái ha, bini khaoh ching yo bodei khe bung sakhouh ye khnari phi ha, abo ong sing khe tre bo Tripura Motha tini YTF ni dol dei khe phano hingmai ha, jang chung jang ata houhgra ching yo tre kautma tini boro brao ni phaimo le tma ni ortho phaiphi mi ma brao le party no, sudur party no benefit khe ma bo phaiphi mi de, ong ya khe party ni plus point khe ma phaiphi mi de, ong ya khe jati no kha sa ye purbe ni khe chini bru kching bru bodei khe bipod wo kláimo no brao le phai ye nangkhruh phaiphi mi de, abo no sa brao ni je maimo sting brao detail sa khnari mai sing khe. Bru Daily News Media no khabang khakchangmo hambai ma ri phi ou. Are ong mi tini yo chung boro chini takhu Porbaram Reang no je bini lai thanngnai 5 tarik yo je bini nouh kham thanngmo, abo no tui ye chung si ou, skang ching phano bari khe bkha sa ye ma tongphi ou. Are pho chung tini yo bubagra ni naihingmo je Tiprasa ongmo dei yo chung 60 Kanchanpur ni ong ye, Tipra Motha ni ong ye no chung phai ou. Kma ong bai hing khe chung taoh to masing ni jora, rikang chukang, kayama, chuyama jora. Akhe bai je maimo ni jora wo chini yakchuhmo askasa hing dei ba chung maha step lalai mai ya khou, tre buskang wo bini bai phano chung naisuhlai nai. Himba tini yo chung maibimo khe chung kuno political ni ong ye phai mi ya, kuno chini political benefit bai phai mi ya, chung as a Tiprasa ong ye chini dopha no nangkhruhmo ni bthaima ong ye chini 60 Kanchanpur ni ong ye chung je ro ni warriors ong ye chung phaimo, tini yo bini baoh panda wo je yakchuhmo sing mairang, gunda, akhe blanket, akhe samoha kutai rao, bodei ma rao samoha tui phai mi sei. Are ong bai ye chung bodei kheno chung buskang wo pho nangkhruhlai ye thanngnai je maimo ni jora wo. Ang bai joto chini phainai takhumkhu ha no phai yo rong, brao no phano chung bodei kheno souhplung khe buskang wo pho tangsouh ye thannglai nai. Are ong bai tre tre bo mohai ya, tre tre chini khaukchuimo jora souhphai khe chung je thing yo pho souh ye nangkhruhlai maimo, yak sraolaimo, bodei khe ye se chung buskang wo pho tang ye thanngnai hing ye chung choung ye phailai mi sei. Hambai. Abo ong khe bo taoh nrao nuh tongnai bung khe nouh kham thanngnaiha so bagra se bung khe. Bini mung khe Porba Rai. Hing khe bini mpha ni mung khe, bini mpha mung khe Purboram. Hing khe taoh wo bodei khe bung no bini sahka wo chuba khruhphaimo, bodei khe nangkhruhphaimo ma. bung abo bini khaphang ni kautma, bung khakchangmo kautma no bung sakhouh ye khnari nai himba, bo slái skang wo tre tre, tini YBA ni dei khe, tini tre tre mthoh NGO ni dei khe pho no gbangma nangkhruhphaimo bang ha, are pho tini yo bodei khe chini takhu baithang rao ching yo bodei khe nangkhruhmo maimo, abo ma nini khaphang wo le bsa so nung le khusi khakchang ye la saophi, abo no sa nung sa ye khnari di. Ang le khakchangmo le asuh hing no sapai mi ya, kau sanai lam sanai pho rung ja ya ni. Hing khe bodei khe nouhhuh khampai ye ang kangal gorib khe thanngmo no nangkhruh phai yagmo le khakchangmo asuh hing pho no sapai la mai ya.